number 1 along Bangladesh la especially sapan stamedak 10 an apostol pen monthly salary nalitum 75,000 along ponik pinia bangke nili NHM national health mission ahin pen kapik lang pon awareng warsai puthak sinalitum han labangso video long nang than pachini ponik po la pen kai kia son klardak mate details salam la bangke nalitum labangso video orlosi thekpon long ikpo tangte aprangsi KARDOM kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel ong kelangara do an fans tame nalitum han chuning ri alam thebang la puson hello labangso YouTube channel non 10k kilezi fan masap so vedlo lasinali tum labangso YouTube channel long channel na anta subscribe kelang polte nalitum kaching hon pe subscribe ikon lapen adum hestame belarjan theklai hodas tame nalitum ber ponik denon latest update nalitum kelong verje fan tangte non NHM along pen kapik lang pon awareng warsai puthak le pathiek pen lang polonang lapen chithan polonang tangte non details mate klar dagalam labangso awareng warsai alu along stamel lang pon iklona lapen aprangsi office of the mission director mate national health mission hin pencil labangso awareng warsai bangadak paklang pon iklona litum stamela screen along thek pon long ikpo lapen labangso advertisement alu kapiklang pon labangke dak 22 September 2023 sipaklang pon iglo lapenon klar dak mate details salam chethan polonang kan anapu sa vacancies sidoma kadu ka vedak details lang pon lonang aprangsi dak tok pon labangke lason lo online application are invited for the candidates willing to work mission mode of engagement on contractual basis in the following position under PM ABHIM mate abim putapupu labangso andar si labangso awareng warsai bange ki jogdun po mate labangso andar si claim nang pola sining ki hang abang phu abang pitum nalitum jong si jogdun example te labangso da ki pipon ling along ber pen nalitum online si jogdun iknang po lapen labangso apply links tame nili telegram channel long pik po lapen labangso advertisement alus tame nili telegram channel long pipon ikpo lapenon chethan polonang name of position lapen kan an post vacancies sidoma kacharleng ding kons ning malabang so puthak dak klardak ban chethan polonang aprang si number 1 along banglason especially sapan stamedak 10 an apostol lapen monthly salary nalitum 75,000 along ponik po lapen kacharleng ding bangke MBBS degree ki untang abang pinang po lapen diploma stamedak du ignang po arta labangke 18.42 years abang phumate abang phiatum jogdun long ikpo lapen anitum jogdun example jogdun ingo dakadu ko pen 10 an dak post bipon lapen salary 75,000 analitum long pon ikpo lapen number 2 along bangla son number 2 along bangke dak epidemiologist along lapen entomologist labangso awareng warsai post amen along bangke kaduka wepen dak 57 an pipon iglo lapen kacharle yang deng kinangzi labangke medical graduate MBBS ki huntana pol lapen 2 years experience in epidemiology along stame 2 years experience do tanang po lapen son tata sidak pinangan kitok pondo lapen arta bangke dak up to 43 years anna lapen salary nalitum 50,000 30,500 30,000 30,000 analitum long ponik po kadu ka wepen dak 57 ana post vacancies do lasidnalitum dak ning hang poltenalitum jogdun iktame lapen number 3 along malason hello public health professional along stamelo dakta 57 ana post pipon iglo lapen salary nalitum 30,000 along ponik po kacharliang ding labangke post graduate degree or diploma in health management or public health management from government recognized university long pen ki untang abang pinang pola pen computer basis tame da subs donang pola pen 3 year experience certificates tame nalitum 3 years experience donang po labang so awareng warsai pan claim ni pulote asi dakta salary bang tame exen as nalitum jogdun example te dakta jogdun iktame ka do ka pen 57 ana post vacancies to la pen number 4 along ma laboratory technician afand stame dak its SSLC pass nang po la pen dak certificate donang po diploma donang po la pen H bank da up to 43 years lapen kaduka wepen da 154 nos and dak pipon iglo a post bank lapen salary dak 20,000 analitum long pon ikpu lapen number 5 along mate kijutsi la bank la sonlo data manager of hansta me dak 67 an a post do lapen salary 20,000 an
lapen ka Charlie ang deng dak graduation mang complete nang po lapen ingson soni dak experience certificate hai hista menali tum pidun ignang po arta lake 18.43 years an abang pu mate abang fiatum jogdun ikmilo asikado ka pen dak faro hini suse post vacancies to la sin ka Charlie ang deng kedu o tum pulte nali tum jogdun igon salaries tame dak me extend chiklong jono nali tum 70, 50, 30,000, 20,000 analitum monthly long ponik pola sinalitum jogdun exi pulote nalitum online jogdun prepra bigon lapen on lang polo nang last date command tuma last date labang ke down ke bangji achiklo 10 October 2023 sidak last date lo labang so prang nalitum jogdun igon ki jogdun nei labang ke online se jogdun ignang po apen documents bang copy piece naing malabang ke dag mention pon piece tamen nalitum labang so official website long dam lo pulte nalitum details mate klar dagalam nalitum thekpon long ik polas nalitum jong si jogdun exi polate telegram channel na homre go hodas tamen nalitum fanni li apply link la pen labang so advertisement details so dani li share pon ik pola pen nalitum hodak pen download igon la le nalitum lang pami pen le jogdun igon lapen labang so video tanali tum kan master un share go karbiang long rats tame palang iknang lapen pachini iknang asiket hek la kachar lang neng kedo o tum bangai palong dun iknang lapen try dun ik sikime kelong long le bang philalam lo nang litum stame bori dun ikon lapen video jujia prang ni le nani tum hanin son request lo matin ang chuning ri alam thebang la puelo non 10k ke pleng pola bang so YouTube channel la sila bang so 10k ka pe pleng sirak zia pan nali tum jong sila bang so YouTube channel la na ka homri milang pol de ka chingon pe nali tum subscribe ikon la pera dung hes tame bell ajan thekloing hodak tame nali tum tenene pin ber ik der la pol te latest update nali tum amobile long da prangi mate nali tum birta ke long da prangi afan lo asipini video long bani la short information na wan pi mala ancholo la sipathek pen pini ton pono na as do me thak me ka duka ve kar british 2.0 YouTube channel long ke lara do an pas tami nilhen pen kardom to change